Kardom Niliben ke Bronson Tiron Lapenili Karbirong Saramai Nijang Akumiti long a convener long Lapen Pun Nijang Langcharia bang Kutapu Amasi Nilitum Pini Press meet ke Panangkok Alam Mangelapulo Pini Nilitum Labang so press meet long Kacetong ke Cintong Benadolo Rongkang Amri Soceng Duaramla Nilitum Hawar Sirkep Ves Anarong Sarke Pini Nilitum Cetong Lapen Nilitum Pini Nangke Panangkok Alam ke Lapulo Nilitum Pan Karbirong Sara Tumpan Council Pen Nangi Pi appointment aputak non anda Nilitum Hanang Pacetangti Non ta Veskar Bianglong Lokta Constituency clear pan Nilitum Hanon Antanang Pipela Lapen ke lason tak tak Iskar Bianglong ta Constituency Trokbak Troksibak Kadakan Pipela Lasi labang support Ko people si Nilitum Pan non Antanang Pipedema Nilitum Pan le Nang Pidaprang Posonte Arong Tin Karbiarong Long Village Court U Nang Pathir Pen Nilitum Karbia Khai Mate Tribal Khai Angbong Anke Disar Kidar Punon IPC Punon CRPC Aron Pen Punon Police Pen Itu make cok ce doan un anke rong asar tu pen cingwai pen pangsap unjia polo bon sita piniani labangso village court nang ipi nang pangkrevia joine piniani ada di village court nang pipe delo appointment bang kiro nang pacetang te delo amasi piniani ni ditum ejak kong johar jak long delo rong asar doan karbi rong asar doan tumta mate tribal rong asar doan tumta lasi Nilitum Pan Prab Jinpen Lanange PPA constituency Ana Pan ke non about Prab Jinpen Nilitum Hanang Pinangpo Tangte go so constituency long si ke pipon pela Non ki PPA bangke Veskar Benglong alam sendiri dang pupo Veskar Benglong long make ke Chengsia bangke Rongkhang constituency Emesia bangke Sarlong Bison Be alang li Nilitum Hanon antanang PPA Lason tak taksi Cintong long ta Avijit Kro Alang ita MSC Cintong MSC alang li long si cibi hubamasi non anta alang ita ron redel lapen lason tak tak duaramla ta alang li ake hai Prabhat Taru alang li si dak local MSC lo alang li tamitang constituency fan kecok tak ana certificate ke jewan hubsi council ben release vandasi alang li long si cibi hublu lason tak tak si amri long di uping maslai ta alang li rideng lo cibi hubsi non anta ron redel non kecok tang ke complete tang ke acit timan ke complete elo polo acit timan ke dak certificate ke wan tang an ke ron bom nang je polo hala kecok je dolang prote kecok je pan pake claim pon bom te chok po bon sita pinyani anta kecok tang pon ta nang ron ri Nilitum Pan lasi lason ke kokulo lasi CM han ke pudamlo pulote alang leke hai Dr. Tuliram han ke pudamlo pulote akoy pan piono chuke damtang 2022 ningkan Oktober 21 arni dipu taralang solo lok singer jan longmir jang achot tailong Nilitum Pan certificate nangron hala dakpen bang CM ke hai ningjelo non December ang bongomat Nilitum certificate ta long laporong sarten ta pusi hala suhud pen rondet pen api council pen bangke joint secretary bangke MSC ari teng nang pidun lablo bon sita nona bangke lasi kapader bangke local MSC atum lasi moniliamenta jong daklo lasi nang litum prabjin pen moniliamen kisung MSC mata EM tumbang Nilitum rong sara komite pan labang so as a certificate bang nang kiron da prime pan Nilitum pan chuning dilo lapen Nilitum ake hai CM sir Dr. Tuliram Ronghang Phanta Nilitum isi chuning ri tum lasi ake hai Dr. Tuliram Ronghang make ma thaji mene rong sar tu pan PL lo leng lo pusi ma thai mene bon sita Nilitum rong sar tum pininang li phan media hoi pen nang than lo Nilitum non anta long lelang lasi nang li CM amata local MSC tum phan nang li pucetha athema nang li long ta nang li dum da Nilitum wang lo Nilitum long le lang pu apong
CM sar phani litum nang che thano bon sita piniani nang kita pupe de lone mate kosol lone piniani nilitum local MC tumari de peno anta labangso village court appointment bang nilitum rong sar tumbang ke long lidel pasi prabjin pen normat CM sar ta local MC tumhan pupe nilitum rong sar ke do an karpi rong sar ke do an aphan nilitum phan prabjin pen labangso certificate bang nang pinon lapen village code bang kapang tang kringji aphan customary law aja ko apang methang ame karaso puata nilitum NOC anta nilitum non GPU ni methang ame karaso punilitum NOC GP pen piniani office long nilitum handa exception lasi lahaya bangke $60 lo nilitum rong saratum aja kong kawelo pusi nilitum pini bangso media thenglo pen nang pachini lo lasi ake hai CM tuliram rong hang phan achuning ria bangke nilitum phan jakong horang na pinot lapen NOC pen chenglok kaprek punon 30 department along council along 30 department do labangso 30 department long punon nilitum rong saratum NOC nang pa accept nang po nilitum office along punon kaprek long punon council long punon rong sartum NOC tok lo pulote ahok lo labang so rong sara makeup lo pu nalitum teng konfek nang kasi labang so ai step bangke nilitum phan noramat nang pa chok pinang lapen choli thule thorlo nilitum chinthong rong khang amri nilitum nilip nihang chelang pet pen rong saratum nalitum han chuni rilo je noramat appointment letter bangke nang pi serangot village court ke seng bang nilitum han nang pa seng long serangot kali pulote nilitum rong sartum ta dujo je deta hai atema nilitum rong sartum ke nang chelem dunde nilitum rong saratum ke nalitum political hian political party hian kapeka party nalitum kache sorsa nalitum kachi putot ke nilitum nang chini dunde nilitum ke ahok kithuki hui pencenglok kiduki sung pencenglok nilitum rong sartum si rong rup ke cari calon ponangi lasi hula hoina nalitum political long sorsa ke nalitum bikogra sonsuri son pharo alam akam do pusita nilitum rong sar panakam na pachok pijatha lalo pulote nilitum rong sartum nalitum han akachoro nang pipo jongsi nilitum han jongsi nang pipi bom nilitum han jongsi lahai nang claim pineng dota ki claim neng do kokta nalitum kaprega kam pathe pen nalitum nilip ni hang pen chenglok kaprega dim gari humi koi thong kep hum phokep nalitum pachi jengret bangke nilitum bangke ifra bang nang program nalitum akam awinon donot pu damaret doret inuet ke dam nenge dim nalitum bang koi thong kep damaret la bangke nilitum bang nang program lasi nono bangke nilitum kelong neng arrai nilitum kelong neng a certificate bang nilitum nang che hanglo kot la bangke prapjit rong sara mai khulo te pini pia posin na le tumang no press meet ang no nilitum lam ning nang kok ma la ke nilitum le chok chi kali nang tum chari bom na CM ina tu ana din na tarik CM sal pen yong si la solo release tang lo pulo te nalitum lo ge lo ki silitum phanang bak na punang pili nang pu chek lo thom pi papa et pana pi nang tum nitum rong sal phanang ki pe ke nitum ge pin ke ni thi ke ni ning oi ta do ni thi ta do la village school up to thak ko pi ma la jo than no ten daga do ulu kar bia tum koman tu penone hakal bia khai ke plang chen pen dak ke aron bisar kita do lindok do dili pator senot mi do dak e rong asaru pasado kar biang angbong kisuman che chok che theng punon meklang no lang no punon la so kap bisar aya kong do sita sorkar hin pen ni tu kan security na piperet na joine ni tum bisar bong ma hosita mane bang pulis kan thanang po wa po la tong bisar tu kan no sar pen ching do ke kokon kan man kasila soron kachite yogia pansi pini kan bi rong sar mai ke kachi song kachi song no asam kene peta councilor ke lo council kasih no masuk ke pas no ada kucia opinion ni ada tim pada piperet lake non ni thelang pui salam thi pu
Nei tu akai ko erem thaga akiki erem thaga kereng so ke ni tu phangge so system itu akan pil mane adho phan pilo adho phan pipe doram la ta bang pilo phan pilo ong dungo tipelan adho pilo e beng sekran aka lasi siam sar phan ka choneli la pohelo nali phanali songsa sini tum ka bi rom sal sita all in all kadbi otul mas council nang CM hello atu mania CMM IM dio hipe nang li prabjing pen che than chimum ra la ni tum abaha non prabjing pen pinang pu ni tum ke politis amoni kali badu panan tu basol sase aru nang sosari ni tum rong sar ka hanga jong sinang pipe poten nang de ala razati dollar lam chi ni nang tum atu do pan sinang pui ni tum ke lalu ni tum rong sar tu ni resmit ke hang nakop dak ser nak lam ta lasi lap ini press meet ajoy ni pen nang itu mata tek long po nang itu mata chin long po nang ini ngat long dong sap mathara ni tum rong sar pan kei kereng ia pan kad bi ajutan kereng ia pan kad bi bisar tidak kereng ia pan non e kang mo o ki mi tum awar sai long ia pan non ni tum kahang bo ahut nang kisra ngo ante ni tum nang dom nang sukur bo kurwan tu ai dimi sin kiji sita yang sinang tu pasal tikugrok pulote ni tum long jakong do orang sar tu long jakong do laga la bangso dak sedor klamalong karbirong sarame hong phalalong pin kisi tong ko lasi pin press media tu phan ke chana ko galam the bangke lasi kedam tang presierni lasi di putara langso sengme yang long be yang hong phala along ke pitang karbirong sar tuma phan ke pia certificate ke pa bengyong puthak sini ni ki kat po lasi pinian seklojon thompli pleng ada pisitame hala bangsa hutpen alang li doktor tudang menghangkan ni teng bangke lasi non la bangso aci klo la disembol ni kan bana ci klong bangsi kabdai aro asar certificate ke piat po usi alang li hal bangsa teka sitame non puan ini thang aci klo tari ke kut arni yan lo pinan ta ki piyalam no nanta we lasi tuliram rong hang khai phan ke sorsan no lo alang li bangke ni tu phan nang pilo sidame non ni tu phan ke ladak homusti chinthong long ta chinthong homusti amri homusti dwaram la homusti rong khang homusti lahen ni tu wes long ta ke long le adim nang ko kop si pinyan ke ni tu media phan chang nang ko lasi ni tu phan ko pisiga matha si ni tu phan nang pipon na pa bengyong ma lake koman ma ke chokche lasi bin dak media long pachinya lam thela pulo yong silitum chin thong long MEC obhit krut ma ke chokche lapen op diu phing muslai ma amri penta pinanta ke chokche lapen dak doramla provataro aghai tong bin ke chokche latumang bong chingwai tong ke khang thip ma lasi lambang so bang nang litum chingwai pini penap chingwai ra litum phan prap jing pen lambang so certificate bangke nang pi cetang an adim sta pacetang nang po athe amen la sejong silong erlo la ke chok tan long erlo pulote nilitum ta hala ke chok che adim arong dolang pusta men litum uthot ke klem thu prap jing ke klem thlong ya phan la sinali tum phan chomning dilo la sinali tum prap jing pen na tum na chok pinai sinali tum phan opinion media akhaya korte tumlong sitan tum chahang si nai tum phan pachini indalo lasi litum raw sar phanjong si litum phan ke thangna political talitum phan nang hoi ponang ne litum ke rong litum ke da dol kursuri kur pharo kerim poson ta thaksin litum ke jo litum ke lin dok kur kerim ka thara kur kerim sinot meji loi long para kur kerim litum saheb sabah akur ta litum ke dak rong lu ke litum ke lehta dak chare ponang ko lasini tum phan ke political walong bangani tum ke nang hoi pon peda nangi litum bangke lapu pulote political ronang sidam pulote mane tum ke BJP ke kroy tum ta do mane tum BJP kroy ke tum ta do mane ke congress do mane ke regional ke kroy tum ta do lasi lapu pulote BJP aron ba ruling sarkar pethe rong pulote ko piarong saruma nitu manang ki mundi pu ko prahai lasi isialam lahai political sna pilut pon lo nitum rong sar phana pilut pon pulote nitum ke lasi mikar mithul tabang nang tu ni te rong phia bisar mandat ponang itum beng cheng krang
Kamatana kam kali ni tum tarong chu kim ka churak pir kha kam tum ta dupik darong pha darong dan tai tum certificate tok nangji hadarong pa darong ke wang tai tum certificate tok nangji lapen hawar hapa ahima ta ni tum rong sa tum se chini lake habitum aphan ke asi prap jing pen ni tum la ha kam claim na ya pan labang soja kong na tum consider long pen nang pg kapa benjong pot ke ni tum pan prap jing pen nang pg pan se nang tum pan nang chuni ri terlo la pen nang tum nang li ngoi ri nili men ke nili sar sing han se bici krian se ro la pen chin thong hawara mai pen nili nang chuni ri dulan alam thege la phelo la si cm sar sta nang li kadui panta nang li phansta nang chuni nang kok lo la si nang li che than chimum pono em tum do an la pen mec tum do an phansta nang li pen nap than pachini ra prap jing pen la pipe adim an homusi ke pa pachipi rap nang po non man prap jing pen pipi nang po pra nang pin order nang po nang li cm ka hai ahin pen le nang li non mat khobor pachitak nang po la chin thong habara me pen king na chuni dun alam theke la panalon ni la pansi entoni klok ka Tum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.